Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik weer LS17 un hebb vandaag op de Südhemmern 7.0. Also de letzte, eendüdig, also eendüdig, hett he vertellt, de finale Version. Dor kummt also nix mehr to. Ja, in de Tiet, wo ji nich dor weren, hebb ik al mal poor Feller weer vörbereitet. In'n Moment bün ik hier an Dösken, dor maak ik ok foort wieder. Veel is ja nich mehr. In disse Sitzung hier will ik mi op Swienefoder kümmern. Wi köönt dor woll mal even hentüdeln hier, wacht mal. Also de Koort löppt ja jetzt, ik hebb ok eerst Probleme hatt, dat mi de, hier, dor hett en beten stuukt, dat mi de Editor binanner klappt is. Aver dat liggt doran, wiel disse Koort jetzt so vull is, dor geiht nix mehr. Mit Fruchtarten, dat is ja hier Wittkruut un Rootkruut tokamen. Un dat is Wahnsinn. Ja, ik hebb dat jetzt hier so wiet, dat ik för miene Geräte, de ik bruuk to'n Seien un so, fertige Gespanne hier stahn hebb, dat ik also immer de Hölpers togange krieg. Wat ik jo ok noch even wiesen kunn, man hett ja dat Problem immer, ik hebb dor jetzt nix an ännert, dat man hier immer dat Unkruut drin stahn hett. Dor hebb ik ok 'ne Lösung funnen, wie man dat von de Trecker ofkriggt, ohne dat man dor irgendwat in de Skripte wat ännern mutt. Hebb ik woll utprobeert, hett funktioneert. Un wiel ik nämlich wull, dat dat Unkruut hier so'n beten stahn blifft. Ja goot, hier hebb ik dat jetzt noch nich maakt. Hier mutt ik dat noch wegmaken. Hier hebb ik dat al daan. Dat geiht goot. Un dat Unkruut, wat hier so drumto steiht, dat wull ik woll hollen, wiel ik bün in Oostfreesland groot worrn. Un dor kennt man dat nich anners, as dat Unkruut op'n Hoff wassen deit. Ja, hier is allens bi'n Ollen. Wi hebbt ok ja, de Anfang von'n Dag hebb ik jo nu nich zeigt. Wi hebbt ja nu mittlerwiel al weer 13 Uhr. Un wie geseggt, wi gaht denn foort in Dings hier, wo mutt ik hen hier? Dor wull ik noch hen. In Mais un in de Röven. Ach so, hier is. Also ik hebb hier, de hebb ik hier al vull. Röven fehlt noch. Hier hebb ik ok, hier hebb ik vull. Un jetzt fehlen uns even noch Röven, entweder Tuffels oder hier Wuddels. Un de Mais, genau. Un dat hebb ik nu in disse Dele, de ik hier nu opteken do, hebb ik dat vör. Aver eerst will ik dor achtern dat ene Dingsdom to Enne maakt hier. Gebitt för Mais hebb ik ok hier. Oppassen, dat ik mi nich verloop. Miene Kaje vermehrt sik ok goot. Ut de 16, de dat ween sünd, sünd mittlerwiel al 25 of 26 worrn. So. Book. Kien Kurs laden. Wi bruken 31. Getreide, Hoflager. Jo. Dröscher. Nee. Jo. So. Wachten, bit so wiet is, genau. So sall 't ween. Ba, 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 ba. Zack. Passt. Ach. Ach, wat ik ok noch wull, de Hölpers togange maken. Na ja, dat. So veel is nich mehr. Dat maak ik, wenn ik hier fertig bün. Genau. Ik hoop ja, so lange sall dat ja woll nich mehr düren. Ik heff so'n beten Noot, dat mien Programm nich vernünftig opteken deit. Ik teken ja mit Shadowplay op un güstern wull ik al opteken un dor is dat so scheef gahn. Ik harr bloots Striepen in de Opteknung. Un ik heff nich de Lösung funnen. De Nvidia hett ja 'n ne'en Driever hoochladen un na dem gung nix mehr. Un denn hett Kumpel Michi mi den Tipp geven, ik sull doch in Windows 10 de ne'e Version, ne'e Update opladen. Un anschließend gung weer. Ik kann mi aver nich denken, wat dat nu ween is, wiel Nvidia is ja egentlich ok Schiete. Ik heff en Problem. Ik heff nich oppasst. Büst du al ünnerwegens? Ja, he was ünnerwegens. Ik heff dröömt. Egentlich roop ik hum ja immer, ne? Ja. Hett sik üm 'n Bumm wickelt. Was miene Schuld, heff nich oppasst. So. So, ik glööv, nu kannst du alleen wieder. Siehste, geiht doch. Geiht doch. Oh oh. Ah, Gott sei Dank. Ik heff ja immer foort Panik, dat dat Wark afkaspern deit, aver Ik wull jüst seggen, wo fohrst du denn hen? Bliev bloots stahn. Podum, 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 podum. So is nich so luut. Nee. So maakt ja egentlich noch an'n meesten Spaaß, ne? Mi wenigstens, ik weet ja nich, wo 't bi jo is. Bitken wachten, dormit dat Stroh ofsmieten deit, dormit de Wiss en bitken liek blifft. Oh, oh. Ah, mi juckt. Ja, wie geseggt, an'n nächsten Dag, also ab mörgen denn, Ingame mörgen, will ik mi denn de eersten Swiene kopen. Un denn mal sehn. Denn köönt wi ok mal en beten Fleesch produzeren hier, ne? So, twee Bahnen köönt wi noch, denn mööt wi den Affohrer ropen. Zip. Knarrt, oh, dat knarrt immer. Ik glööv, ik mutt woll beten fetten, dat Wark hier. So, Olle, maak di fertig. Foort büst du weer dran. Hier, besten Roggen. Na kumm. So, ik do nu mal en beten ehr anhollen, dormit he sik dor achter nich üm de Boom wickelt. De fohren ja meist immer noch en beten wat wieder vör, wenn de Döscher wegfohrt un dat kann man ja verhinnern, wenn man en beten ehr anhollt. Ach, dor is dat Radio. Nee, schaad. Ik wull jüst wat utproberen, aver disse hett dat nich. So, un dat letzte. Fertig. Aver ik denk, jüst, weet ji wat? Ik smiet hier dat Stroh noch even rünner un maak dat noch even so wiet fertig, dat de Hölper hier. Ah, du büst för een Striepen stahn. Schiete. Ja, dor hett he wat stahn laten. Seht ji dat dor in'n Rückspegel? Dat kummt dorher, wiel ik mi nich enig weer, wie ik mien Vörgewende maken wull. So. Na, gah dor noch ganz in. Fast reicht. Go. So, hau af, Olle. Ja, maak dat. Wacht, ik kumm di na. Na, du bliffst mal moi achter mi. Oh, wat ik noch even will. Oh. So, denn köönt wi hier vör dat Maisgebitt vörmaken. Ach. Ik lehr dat ok nich. Ik mutt sowieso mal sehn, dat ik för disse Erntemaschien hier egene Hallen krieg. Dor büst du, ja, dor büst du, ja, dor is. Ups. Wat hebbt wi denn jetzt an Roggen? Weizen, Gerste, wo is denn Roggen? Roggen. 191.000. Man sücht, us Lager warrt so langsam vull hier. Wie gesagt, jetzt buut wi eerstmal Mais un Röven buut wi noch. Wiel wi nämlich noch gor nix op Lager. Ja, un wie gesagt, ik glööv, dat maak wi in'n nächsten Deel. Ik do noch even hier dat ene Feld hier, wat ik hier, 31, wat wi noch even vörbereiten, dormit de Hölper dor wieder kann. Un wi seht us denn in'n nächsten Deel. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.